tau lotu. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, ʻEiki, he faingamālie ʻo e moʻui. Mau toe ʻunuʻunu mai he platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, ke fai ʻa e ako Tohi Tapu, ako malanga, tokoni ia kimautolu ko e ʻuhinga ko e ui kuo ke fai maʻa kimautolu, ke talaki ʻa e folofola, ʻa e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, tau kamata muʻa e 2022, ʻa hono ngaahi polokalama ʻa e platform Ta ō pē mo koe Sīsū. Tokoni ia kimautolu, fakamālohi homau laumālie, ke mau ikuna ai ʻa e fononga ʻo taimi ke mau aʻusia ki ʻitāniti. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, pea mālō e lelei, houʻeiki pea mo hotau kāinga, haʻa matāpule, kaungā pilikimi, kaungā Kalisitiane, kimoutolu kotoa pē, mou faʻa muimui mai ki he platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, ko e ʻuhinga ko ʻetau ako Tohi Tapu, ʻetau ako malanga, tokoni ia kitautolu ko e ʻuhinga ko e talaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki he kuonga fakaʻosi ko eni. Lahi pē ʻa e ngaahi fatongia naʻa tau femoʻuekina ki ai he kamataʻanga ʻo e taʻu ni 2022, hangē ko e ngaahi taʻau ʻo e kolona vailasi, mo e ngaahi fatongia fakafāmili, he kamataʻanga ʻo e taʻu, kae ʻumaʻā foki hangē ko e meʻa ne hoko ʻi hotau, ʻi fakatonga, ʻi hotau fonua ʻofaʻanga, fakatamaki fakaenatula, pea ʻoku lotu, pea uki ai ʻa Tonga kotoa ʻuhinga ko e lotu. Kae kehe, fakafetaʻi ki he ʻEiki, toe ʻomai pē ʻe he ʻEiki ʻa e ivi ke tau foki mai, ke hoko atu ʻa ʻetau polokalama fakauike, ʻetau polokalama fakamāhina, ke tau fononga, ke fonongaʻi ʻa e taʻu ko eni ʻaki ʻetau ako malanga, ʻetau ako Tohi Tapu, ʻetau maʻu e ngaahi daily devotions, pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē te tau ala fai ʻi he platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū ke tokoni ia kitautolu, ko e ʻuhinga pē ko e fononga pilikimi ʻoku tau fai mei taimi, tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga kotoa ki ai. Ko ia ʻoku pehē talitali fiefia kimoutolu, ki he kamataʻanga eni ʻo ʻetau ako Tohi Tapu, ʻe toki ʻi ai pē ʻetau ngaahi vitiō ʻamui, ko ʻetau ngaahi hoko atu ia ʻetau ngaahi ako malanga, pea ʻoku ou tui fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe kei ʻomi ʻe he ʻEiki ha ngāue ke tau fai. Kimuʻa ke kamata ʻetau ako Tohi Tapu, fakamālie ke fakamālō atu kiate kimoutolu, siʻi kau faifekau, kaungā pilikimi, kaungā fanga tokoua, mou fakalea mai, tau feʻiloaki he ngaahi feituʻu, ko e ʻuhinga ko e polokalama ko eni ʻoku tokoni atu kiate kimoutolu, mole ke mamaʻo ke fai ke fakamālōʻia e tangata. Ngāue kotoa pē ʻoku tau fai ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ia, ne hanga fakakoloa kitautolu, ke tokoni ia kimoutolu, ʻa kimoutolu ʻoku mou hoko kau malanga foʻou, hoko ko e kau failotu, ʻa kimoutolu ʻoku mou fie hoko ko e malanga ʻi he siasi, ʻoku ou tui, ko e platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, ʻoku fakakoloa ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke tokoni ia koe, ko e ʻuhinga ko e ui ʻa e ʻEiki maʻa kitautolu, ke talaki ʻa ʻene folofola. ʻAho ni ko ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni, tefito ia ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe he ʻEvangeliō ko Luke, 4 e vahe, te tau ako, pea te tau fai pē hono anga maheni, lau ʻa e veesi 21 ki he veesi 30, fou pē he ngaahi veesi mo ʻetau ngaahi fakaʻuhinga, ʻoku ou tui ʻe tokoni ia kiate kimoutolu. ʻE tokoni kiate kimoutolu, ka mou ka fai ha malanga ʻi he lēsoni ko eni. ʻOku ou tui ʻe tokoni atu, kumi hoʻo kaveinga, kumi hoʻo veesi malanga, hano kiʻi puipuituʻa, kae meʻa tepū, ko e fakakoloa atu ki hotau ngaahi laumālie, ke fakamaama, pea fakatūhulu kitautolu ʻaki ʻa e folofola, ʻi heʻetau fononga ʻi he kuonga, talamai ʻe he Tohi Tapu ko e kuonga fakaʻosi eni, kuo vave ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki ke fakamaau ʻa e māmani ko eni. Luke vahe 4, ka ko e veesi 21 ki he veesi 30. Kimuʻa pea tau fononga ʻi he ngaahi veesi, hangē ko e fakatalanoa ki ai ko e anga maheni, fakaʻamu pē ke talanoa pē ha kiʻi puipuituʻa nounou pē ʻa e ʻipiseli ʻa Luke. Manatuʻi, ʻoku fakatalanoa maʻu pē heʻetau ngaahi ako Tohi Tapu kimuʻa ʻa e kosipeli ko eni, ʻisa, ʻa e kosipeli ʻa Luke, ongoongolelei ko eni hono hiki tohi ʻe Luke, ko e makehe ange ʻa Luke he fā ʻi kosipeli, Mātiu, Maʻake mo Sione, ko kinautolu ko e kau Siu, ko kinautolu pē he loto fale ʻo e Siu, Maʻake pea mo Mātiu naʻa nofo lahi ʻaupito ki he taukave, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe hoko mai pē ki he loto fale ʻo e Siu. Talanoa ki ai ʻa Mātiu 10. Loto fale ʻo e Siu, kimuʻa ia pea toki hoko atu ki he ngaahi loto fale, ke hangē ko e Mātiu 28, ke talaki ʻa e kosipeli ki māmani kotoa. Ko e kosipeli ia ko eni hono hiki tohi ʻe he ʻEvangeliō ko Luke, makehe ia. Talanoa pē ʻa Luke ia ko e hoko mai ʻa Sīsū ia, ʻikai ke ngata pē he loto fale ʻo e Siu, ka kuo aʻu ki he Siu pea mo e Senitaile, aʻu ki he angahala, aʻu ki he liʻekina, lōmekina, pea ʻoku ou tui ʻoku ta lavenga monū ai, ta lavenga mālie ai ʻi he kosipeli ko eni hono hiki tohi ʻe Luke, ko e ʻuhinga ko hono fakakau mai ʻa Sīsū Kalaisi kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi meʻa ʻoku makehe ai ʻa Luke he ngaahi kosipeli. Mātiu mo Maʻake fakatokangaʻi e talanoa ko eni he malanga he moʻunga, naʻa fakatalanoa naʻe hake ʻa Sīsū ki he funga moʻunga, ke fai ai ʻa ʻene malanga. Ko Luke toko 1 pē talamai naʻe hifo ʻa Sīsū. Naʻe hifo ʻa Sīsū ia ki he lautoka ke fai ai ʻene malanga. Taha e ngaahi makeheʻanga ʻo Luke. Hifo ko ē ʻa Sīsū, ʻuhinga ko e nofoʻanga ia ko e platform ʻe māʻulalo, ʻa e lautoka ko e platform ia ʻe māʻulalo mo e lōmekina mo e senitaile ʻi he nofo ʻa e Siu he kuonga ʻo Sīsū. Ko e hake ki he ʻolunga ki he moʻunga ʻa Mātiu mo Maʻake, ko e talanoa, ko e nofoʻanga ia ʻo e Siu. ʻIkai ke ko e fanga kiʻi puipuituʻa pē fakaʻamu ke tokoni atu ki he makehe pea unique ʻa e kosipeli ko eni hono hiki tohi ʻevangeliō ko eni ko Luke. Pea manatuʻi ko Luke foki ia, ko e tokotaha, ko e senitaile, ʻikai ko ha Siu ia. Ē, pea ʻoku ou tui ʻe ala tokoni pē ia ki hono puipuituʻa, ʻikai ko ha Siu, ke ne hū mai ki he loto fale ʻo e Siu, ke ʻomai ʻa e Sīsū Kalaisi, taukaveʻi ʻa e ngaahi kau palōfita mo Mātiu mo Maʻake, ke ʻomai ʻa Sīsū, ʻikai fakamolemole Mātiu pea mo Maʻake, ʻikai ko Sīsū maʻa kimoutolu pē, ka ʻoku lave ai kitautolu angahala, lave ai kitautolu ko e senitaile, ko kitautolu ko e Tonga, ko kitautolu, ʻikai ke tau ʻi he loto fale Siu, ko e senitaile kitautolu, tau kau fakataha pea mo Luke, ʻi he taukave ʻa Luke. Kae kehe, hoko mai leva ki he talanoa ʻo e ʻaho ni. Luke vahe 4 veesi 21 ki he veesi 30, manatuʻi ko e vahe 3, ko e kamata mai hili ʻa hono papitaiso ʻo Sīsū, pea fai ai e fuʻu hohoko, manatuʻi ko e hohoko ko eni naʻe fai ʻe Luke ia ʻo kamata pē ia mei he ʻOtua. Ko e tupuʻanga ʻo Sīsū kamata pē mei he ʻOtua. ʻA ia ko e tupuʻanga ia ʻo e tangata kotoa, ʻuhinga ia ki he senitaile. Kapau te ke sio koe ki he mamata ki he hohoko ko eni ʻo Mātiu, kamata pē ʻa Mātiu ia ʻi ʻĒpalahame. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e loto fale pē ia ʻo e Siu, hangē ko e fakatalanoa naʻe kehe atu ʻa Luke ia, kamata mei he ʻOtua. Sīsū naʻe kamata mei he ʻOtua, ʻa ia pea ʻoku afo taha kotoa ai ʻa māmani kotoa. ʻA ia ko e hili ia ʻa e vahe 3, pea ʻoku talamai fakamuimui ko e ngaahi veesi ʻo e vahe 3 ʻa Luke, talanoa ko e taʻu 30 eni ʻo Sīsū. Ko e kamata eni ke hū atu ʻa Sīsū ke fai ʻene visio, ʻene misiona, pea mo ʻene ʻuhinga naʻe he māmani, ko hono taʻu 30 pē. Hoko mai leva ki he kamataʻanga ʻo e vahe 4, hangē ko e mou meʻa ai te mou lau hifo e ngaahi veesi ko eni, ʻo hili eni, kamataʻanga e vahe 4 hono ʻahiʻahiʻi ʻo Sīsū. ʻAhiʻahiʻi ʻo Sīsū ʻi toafa ʻe he tēvolo, pe ko Sētane. Pea hangē ko e mou meʻa ai te mou maʻu faingamālie ʻo lau e ngaahi konga kimuʻa e vahe 4, ne hanga ai ʻe Sīsū ʻo moloki e ʻulu e ngata. Ne tau kaungā ikuna fakataha mo Sīsū ʻi toafa, ʻi he ngaahi ʻahiʻahi naʻe fai ʻe he tēvolo ʻi toafa. Talaange e meʻatokoni, talaange e mafai, talaange e pule, talaange e meʻa kotoa, talaange ʻe Sīsū, Sētane, tuʻu ki mui. Heʻikai te ke haʻaki ʻahiʻahiʻi ʻa ho ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ho ʻEiki ko e ʻOtua, pea tau kaungā ikuna ai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi toafa. Hoko mai leva eni ki he veesi 16 ki he veesi 20, ko e fononga mai ia, foki mai ʻa Sīsū hili hono ʻahiʻahi, hiki foki mai ʻa Sīsū ki Kāleli. Haʻu ki Kāleli pea ne fononga mai ai ki Nāsaleti, ʻo talamai naʻa ne hū ki he sinakoke, ʻa ia ko e ngaahi lēsoni ia kimuʻa naʻe fai ai e ngaahi malanga kimuʻa, ngaahi Sāpate kimuʻa, veesi 16 ki he veesi 20. ʻA ia naʻe fai ai ʻe Sīsū ʻene hū ki he sinakoke ʻi Nāsaleti, pea ne hanga ʻo folahi ai ʻa e tohi, ʻa e puka, pe ko e Tohi Tapu ʻo e ʻaho ko ia ko e Fuakava Motuʻa ia. Naʻa ne folahi ʻa e tohi ko ia ʻo ne lau ai ʻa e tohi ko ena ʻa ʻAisea. Pea ʻoku taukave ʻa e Kalisitiane mo e kau fakatotolo Tohi Tapu, ko e tefitoʻi ngāue ia, pe ko e tefitoʻi uho, ko e kī veesi ia ʻo e tohi ʻa Luke. ʻA eni ko eni naʻe fakamatala naʻe lea ai ʻa Sīsū, ʻa ia ko ʻAisea 61 ia. ʻI he potu folofola, naʻa ne lau mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, ʻa eni naʻa ne ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne hanga ʻo fekau, naʻa ne ʻomai ia ki māmani ke tauʻatāina e pōpula, vetekina e haʻisia, hanga ʻo fokotuʻu hake ʻa Loma, fakaʻā e kui, fakaʻeva e ʻeveʻeva e pipiki. Kae kehe ko e potu folofola ia ʻa ʻAisea 61, pea ʻoku ou tui ko e uho ia, pea mo e kaveinga ia ʻo e tohi, ko e anga ia e mamata ʻa Luke kia Sīsū ke ne hoko mai. Hangē naʻa ku fakatalanoa ki ai ʻanenai, kia Luke, ko Sīsū ia naʻe hoko mai ia ki he liʻekina, ki he kui, ki he Senitaile, ki he angahala, ʻo ʻikai ke fakangatangata pē he loto fale ʻa e Siu, kae aʻu atu ki he toenga ʻo e māmani kotoa pē. ʻA ia ko e veesi 16 ia ki he veesi 20. Pea hoko atu leva ʻa ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni. Te u toe fakamanatu atu pē hangē ko ʻetau ngaahi ako malanga, ʻi he taimi ʻe konga fakapuipuituʻa hoʻo malanga, fakamaʻu ke ke lau mai e ngaahi veesi, hangē ko ena naʻa tau fai. Lau mai e ngaahi veesi, trace mai ʻa e foʻi talanoa, ke aʻu mai ki he mohenga ia ʻoku hilifaki ai ʻa hoʻo ngaahi veesi ko ē te ke fili ai hoʻo veesi malanga, pea fai ai hoʻo kiʻi malanga. Kae kehe, Hoko atu leva ki heʻetau anga maheni, ko ʻetau veti e potu folofola, mei he veesi 21 ki he veesi 30, kae kehe kuo tau ʻosi maau kotoa hono puipuituʻa, tau tofa mai e hala, mei he tohi ʻa Luke, natula ʻo Luke, tau hoko mai ki he vahe 3, tau hoko mai ki he kamataʻanga ʻo e vahe 4, pea ko ʻetau aʻu mai eni ki he ngaahi veesi ko ē ke fai ai ʻetau talanoa, mo ʻetau vahevahe he ʻaho ko eni. Veesi 21. Veesi 21 ʻoku pehē hono fakalea, pea ne kamata lea kiate kinautolu ʻo pehē, ko e ʻaho ni, kuo fakamoʻoni ʻa e potu folofola ni ʻi hoʻomou fanongo. Hangē ko ē naʻa tau fakatalanoa ki ai he puipuituʻa ko eni ʻo e ngaahi veesi ko eni. Kimuʻa ko eni he veesi 16 ki he veesi 20 naʻe folofola ia, naʻe hanga ʻe Sīsū ko ʻene taʻu 30 eni manatuʻi, ʻo ne lau ʻa e puka ko eni ʻa e tohi ʻa ʻAisea vahe 61, veesi 1 ki he veesi 3 ʻa pē, ʻAisea 61, ʻo ne lau ai e puka ko eni. Pea ko ʻene aʻu mai leva eni ki he veesi 21 eni, naʻe folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu, ʻa ia ko e kakai eni ko e sinakoke eni ʻo Nāsaleti. Te u toe fakamanatu ko Nāsaleti ko e fonua totonu ia, ko e fonua ia e tamai ʻa Sīsū ʻo Siosefa. Hangē eni haʻane foki mai ki ʻapi, hangē eni haʻane foki mai ki hono kolo. Pea pehē atu ʻe Sīsū, folofola atu ʻa Sīsū veesi 21. ʻO ne pehē, ko e ʻaho ni, kuo fakamoʻoni ʻa e potu folofola ni ʻi hoʻomou fanongo. ʻA ia ko ʻAisea 61 ia he ngaahi veesi kimuʻa, ka ko e fakaʻamu ʻe Sīsū ke fakamoʻoni, ko au eni, kuo u tuʻu hake he ʻaho ni, ke fakamoʻoni ʻa e potu folofola, ko au eni kuo u hoko mai ke fakakakato ʻa e palōfisai ko ia. Ko au eni kuo u hoko mai ke talangofua ki he Tamai ki hoku ui, ke u haʻu ki māmani ke fakaʻeveʻeva e pipiki, fakaʻā e kui, fakatauʻatāina kitautolu mei he angahala, ʻohake kitautolu mei he lōmekina, pea mo e liʻekina he sōsaieti. Ko au eni, ʻa ia ko e veesi 21 ia, fakamahino ʻe Sīsū, kuo kamata ʻene ngāue. Ko eni ko ʻene misiona eni kuo kamata. ʻA ia ko e veesi 21 ia. Hoko mai leva ki he veesi 22, pehē hono fakalea. Pea nau fakamoʻoni ki ai kotoa pē ʻo nau ofo ʻi he ngaahi lea mālie naʻe tō mei hono fofonga, mo nau pehē, ʻikai ko e foha eni ʻo Siosifa? Mālie ʻaupito ʻa e veesi ko eni, ko e kamata eni ke mahino mai ʻa e loto ʻo e kau fanongo. Hangē ko ʻeku fakatalanoa ko Nāsaleti eni. Ko e fonua totonu eni ʻa Sīsū, ko e fonua eni, talamai naʻe ʻutu vai mo keli, naʻa ne tauhi tamasiʻi, fonua eni naʻa ne tupu hake ai, naʻe kumi holo ʻe Mele mo Siosifa, tā ko ē siʻi ʻalu pē ʻa Sīsū ʻo nofo ʻi he, ko hono taʻu 12, taʻu 13, ne siʻi ʻalu pē ʻo nofo ʻi he sinakoke, he falelotu ʻo talanoa mo e kau taulaʻeiki. Ē? Pea ko e tali eni ʻa e kakai. Talamai mahino pē ne ofo e kakai. ʻIo, ko ʻenau ofo ko eni ʻa e kakai ʻo Nāsaleti ki he lea ko eni ʻa e tokotaha, e kiʻi tamasiʻi ko eni taʻu 30 ko eni, mahino pē ko youth, ko young adult ʻa Sīsū ke ne fai ʻa e ngāue. Mahino pē ia ko e leine ʻo e taʻu 30 ʻoku hangē pē ʻoku kei ongoʻi pē ʻoku hangē ha fānau ʻi he tūkunga e nofo e kakai ʻIsileli, mo e nofo e kakai Nāsaleti, ē? Hangē ʻoku nau sio mai, ko e hā e kiʻi tamasiʻi ko eni, kei tamasiʻi ko eni, teʻeki ke fakamatuʻotuʻa, ke ne haʻu ʻo talamai ko ʻene ngāue eni ʻa ʻAisea 61, ke ne haʻu ʻo fakaʻeveʻeva pipiki, fakaʻā e kui, ē? He ko e meʻa naʻa nau ofo ai. Naʻa tau fakakaukau nautolu ko ʻetau ofo he mana pea mo e ngāue pea mo e lea, ko e ʻuhinga ko e faʻahinga ofo ko ha fiefia. Ko ha ʻamanaki ki ha tāpuaki. ʻIkai, ko e ofo ē ko eni ia ʻa ia naʻe toki fakaʻosi mai ki he konga kimui e veesi 22, ʻenau pehē, ʻikai ko e foha eni ʻo Siosifa? ʻA ia ko ʻenau manatuʻi foki ko Siosifa ia ko e tufunga. Ē, mahino pē ko e tangataʻeiki, ʻikai ke manako, ʻikai ke hano tuʻunga fakataulaʻeiki, ʻi hano tuʻunga fakahouʻeiki, pea felāveʻi mo ha tuʻi. Mahino ko e kiʻi tufunga pē, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga naʻa nau ofo, ko e anga fēfē ʻa e hoko mai ʻa e kiʻi tamaiki, ko e foha pē ʻo e tufunga, foha pē ʻo e tokotaha pē ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ia he lolotonga ʻetau nofo ʻi Nāsaleti ni, ke hoko mai ke talamai ko ʻene ngāue eni, ʻa ia ʻoku talamai ʻe ʻAisea 61. Ko e meʻa naʻa nau ofo ai. Ē, pea ʻoku mālie ke tau hoko atu. Veesi 23. Pea ne pehē ʻe ia kiate kinautolu, ko Sīsū eni, ko e tali eni ʻa Sīsū ki he kakai Nāsaleti. Pea ne pehē kiate kinautolu, kuo pau te mou ʻai kiate au ʻa e lea ko eni. Faitoʻo, fakamoʻui koe. Ko e ngaahi meʻa naʻa mau fanongo ne fai ʻi Kāpaniume, fai foki ʻi heni ʻi ho fonua ʻoʻou. Ē? ʻA ia ko e folofola ena ʻa Sīsū ko ʻene tali eni ki he kakai Nāsaleti. Pehē ange ʻe Sīsū, ʻe pau pē ne ʻi ai hono fanga ʻangikolo, ko ʻene ngaahi kāsini, ko ʻene ngaahi fāmili, ko ʻene ngaahi tamai, ē? Pau pē ne ʻi ai ha kakai ʻoku ne faʻēʻaki, he ko hono fāmili pē eni, ʻi he lolotonga eni ʻo e kakai ʻo Nāsaleti. Talaange ʻe Sīsū, ko ʻene tonu ia ʻoku ou ʻamanaki kiate kimoutolu, tonu ke mou talamai kiate au ke fai ha mana, ke fai ha faitoʻo, ke fai ha fakamoʻui, Pea hangē ko ia, naʻe ʻosi fai ʻe Sīsū he ngaahi fakamoʻui ʻi Kāpaneume mo e ngaahi kolo vilisi kehekehe, ko au eni ʻoku ou aʻu mai ki hotau kolo totonu, tonu ke mou tala mai ke fai e meʻa ko ia ka maka kimoutolu. Ē? Ko e ʻamanaki ʻa Sīsū ke haʻu, mo pehē mai Sīsū faitoʻo au, fakaʻā hoku kui, Sīsū faitoʻo au, e ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻo e moʻui. ʻIkai, ʻoku kehe talanoa ia, tala mai ia, ʻikai ko e foha eni ʻo Siosifa, ʻe ʻikai ke ko e tali ʻa Sīsū he veesi 23 ki he veesi 22. Hoko mai leva ki he veesi 24. Pea ne fai atu ʻo pehē, ko au, ko au ē ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai mamalu ha palōfita ʻi hono fonua ʻoʻona. Ē? Hili ko e lea e folofola ʻa Sīsū he veesi 23, naʻe tonu ke mou, ko e ʻamanaki naʻe tonu ke mou pehē mai, ka tō leva e folofola ko tu ʻo mahino ʻaupito ke tuku ke meʻa, ʻi te au lave, ʻa e folofola ko eni ʻoku tau malanga kotoa ai he malanga pea mo lotu, he ngāue ʻa e siasi, pehē ʻe Sīsū, ʻoku ou tala atu, ʻoku ʻikai ke mamalu ʻa e palōfita ʻi hono fonua ʻoʻona. Fakalea ko e ngaahi kosipeli kehe, ʻoku masiva fakaʻapaʻapa. Ē? Hangē ʻoku ʻikai ke ʻilonga e mahuʻinga e palōfita ia ʻi heʻene haʻu ki hono kolo totonu. Ē, ʻoku ʻikai ke mamalu e palōfita ʻi hono kolo totonu, pe ʻi hono fonua totonu ʻoʻona. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia, talu ʻene fononga ʻi Kāpaneume, ʻene ʻalu hake he ngaahi vilisi, he ngaahi fonua kehe, naʻe fakaʻapaʻapaʻia ia ko e ʻuhinga ko e ngāue, ko e kosipeli pea mo e ongoongolelei ʻoku ne fononga, pea mo e fekau, pea mo e ofongi fakatomala mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻa ne fakamoʻui mahaki, pea naʻa ne fakaʻeveʻeva e pipiki, fakaʻā e kui. Ē, naʻe fakaʻapaʻapaʻia ʻa Sīsū heʻene fononga. Naʻe ʻikai ke tala he kakai ia ko e haʻu mei fē, pe ko e feituʻu naʻa ke haʻu mei ai, hā ho tukufakaholo, ko e hā ho tupuʻanga, ʻikai. Naʻa nau tali ʻe nautolu mahuʻinga ki he kakai ko ia ʻa e koloa, folofola, pea mo e mahuʻinga e fekau ʻo e mana ʻoku ʻalu holo pea mo Sīsū. Aʻu mai ki hono kolo totonu, masiva fakaʻapaʻapa ia. ʻIkai ke mamalu ʻa e palōfita. Pea ko e folofola ʻa Sīsū, ʻoku aʻu mai ki hoku kolo, ʻikai ke ʻaonga e palōfita ʻi hono kolo totonu. Ē, ko e lea ʻoʻo ia maʻa kitautolu. Ē, ko e lea hangē haʻatau nofo ʻi hotau kolo, foki mai ʻetau fānau pea mei he ako, pea mo ʻenau ō ako poto, mo ʻenau fekumi ʻo ʻilo, pea tau toe hanga pē tautolu ʻo tuku hifo kinautolu ko e ʻuhinga pē, ʻikai, mou ō mai pē moutolu ki hē, ko hoʻomou tukufakaholo moutolu, ʻikai ke ongoongoa kimoutolu, ko e kakai kimoutolu ʻiloʻi he siasi, ko e kakai kimoutolu ia ʻoku mou fua kavenga, pe ko ha hako kimoutolu ha kau faifekau, mou ō mai pē moutolu ʻo nofo pē ki lalo ki hē. Ē? ʻA ia ʻoku mahino ia, ʻe toki ʻaonga pē palōfita heʻene ʻalu ʻana ki he kolo kehe. Ko e haʻu ki hono kolo tonu ʻana, ʻoku ʻikai ke, he ʻoku nofo atu e kakai ia ʻo e kolo ia, mo e fakaʻuhinga kehe. ʻIkai ke tau nofo ʻi he fekau ʻoku haʻu mo hotau ngaahi foha, mo hotau ngaahi ʻofefine, tau nofo tautolu ʻo siofi e sino e tokotaha ko ia mo hono tupuʻanga. ʻO tau fai ai, ʻetau sio pe te tau tali ko e hā e fekau. ʻIkai ke ko e veesi 24 ia. Pea ko e tuʻu ko e veesi mahuʻinga pē taha pē ia, ʻo e ngaahi kī veesi, ʻo e ngaahi veesi ko eni veesi 21, ki he veesi 30, ki hono malangaʻi. He ko e uho, ko e fakamahino, hanga ʻe Sīsū ʻo tohoʻi atu ʻa e foʻi nota ko eni ke mahino ki he kakai, ʻoku ʻikai mamalu ʻa e palōfita ʻi heʻene haʻu ki hono kolo totonu pe hono fonua totonu. Ē? Tui mahuʻinga mālie pē ʻa e veesi 24 kia kitautolu, kau Kalisitiane. Hoko atu leva ki he veesi 25 ki he veesi 26. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo fai e talanoa fakatātā ko eni ki he ʻuhinga ko eni ʻene folofola ʻi he veesi 24. Pehē ʻe Sīsū, ʻoku mou lau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku ou tala, naʻe tokolahi e kau fefine ʻi ʻIsileli naʻe uitou ʻi he kuonga ʻo ʻIlaisiā, ʻa e taimi naʻe tāpuni ai e langi ʻi he taʻu ʻe tolu mo e māhina ʻe ono. Pea hoko ai ha fuʻu honge ki he fonua kotoa. Ka talaʻehai naʻe kouna ʻa ʻIlaisiā ki ha taha ʻiate kinautolu ka ki ha fefine uitou pē ʻi Salepita ʻi he fonua ʻo Saitoni. ʻA ia ko e talanoa eni hanga ʻe Sīsū ʻo fakamanatu mai e talanoa ʻia ʻUluaki Tuʻi vahe 17 veesi ʻuluaki, maʻu faingamālie ʻo ke lau ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻi he veesi 25 mo e veesi 26. Tā ko e meʻa eni naʻe ʻikai ke toki hoko ni pē ia ʻi ʻIsileli, pea mo e kakai Siu. ʻA e ʻikai ke mamalu e palōfita ʻi hono kolo. Meʻa pē naʻe ʻosi hoko mai pē ia he Fuakava Motuʻa. Pea ko e meʻa naʻe fai ʻe ʻOtua ia ki he ngaahi tūkunga pehē, neongo ʻenau hangē ʻoku nau sio lalo, fakatapu, nau tuku ki lalo, ko ʻIlaisiā eni. Naʻe fele e kau uitou, talamai he talanoa ko eni ʻUluaki Tuʻi vahe 17, naʻe talamai naʻe honge e fonua. Ē? Honge ʻa e fonua ʻi he kuonga ko ē kakai ʻo ʻIsileli. ʻIkai ke fekau he ʻOtua ia ʻIlaisiā ke ʻalu ʻo lotu pe fai ha palōfisai pe fai ha meʻa ke ʻoua ʻe honge fonua pe ko hono fafanga e kakai ko eni. Kae fekau he ʻOtua ke ʻalu ki he kiʻi fefine uitou ʻi Salepita. ʻA ia ko e fefine ʻi Taia mo Saitoni, ko e fonua muli, ko e fonua Senitaile ia. Nē? ʻA ia hangē ko ʻetau nofo ʻo fakakaukau, tā ko e ui ia ʻe he ʻOtua, ʻio, sai, ʻIlaisiā, haʻu ā koe ʻo ʻalu ki he fefine ʻi Salepita, ʻalu koe ki ai ʻo ʻaonga ki ai, ʻalu koe ʻo ngāue ki ai, ʻalu koe ki ai ʻo fai hoʻo mana. Pea tau ʻilo pē naʻe mana naʻe fai ʻe ʻIlaisiā ki he fefine uitou ko eni. Kae tuku atu e kakai ko eni ia, neongo ʻenau honge mo e meʻa, ka ʻoku ʻikai pē ke nau loto ʻo maʻulalo kinautolu ke nau tali ha fekau ʻia ʻIlaisiā ko honau tokotaha totonu, ko e tokotaha ʻIsileli naʻe tupu hake ʻiate kinautolu. Tatau tofu pē ia ko e meʻa ʻoku hoko ʻia Sīsū ʻi Nāsaleti ko eni, ʻa eni ʻoku hoko he taimi ni. Nē, ʻoku ou tui mahuʻinga mālie ʻaupito pē ʻa e veesi 25 pea mo e veesi 26 kiate kitautolu. Veesi 27, toe hoko mai pē talanoa tatau fai ʻe Sīsū. Veesi 27, pehē hono fakalea: Pea naʻe tokolahi ʻa e tangata ʻIsileli naʻe kilia ʻi he kuonga ʻo e palōfita ko ʻIlaisiā, ka talaʻehai naʻe fakamaʻa ha taha ʻiate kinautolu, ka ko Neamani pē, ʻa ia ko e tangata Sīlia. Nē? Meʻa tatau pē eni, naʻe ʻi ai e kau tangata kilia ʻi he fonua tonu pē eni, ʻa eni ko ē naʻe ʻi ai ʻa ʻIsileli, ʻa ia ʻa ʻIlaisiā. ʻIkai ke fekau he ʻOtua ia ke ʻalu ki he kakai ʻo nautolu, fekau ia ke ʻalu ia ki he tangata ko eni ko Neamani. Ē, ko e ʻeikitau ia ko eni ʻi ʻalu ke ʻalu ʻo uku tuʻo fitu ʻi Soatani. Ē, ko e fakakaukau tatau pē mo e veesi 25 mo e veesi 26. ʻIkai ke toe sai, ʻio, neongo he ʻikai mamalu e palōfita ʻi hono kolo, ʻalu ā koe ʻo fai e ngāue ki hē. ʻAlu ā koe ki he kakai kehe, ʻalu ā koe ki he ngaahi fonua kehe ʻo ʻaonga kiate kinautolu. Ē, ʻikai ke, hoko hifo leva ki he veesi 28 ki he veesi 30. Ko e hā leva e respond ʻa e kakai Nāsaleti ki he fakatātā ko eni naʻe fai ʻe Sīsū? Talamai he veesi 28 ki he veesi 30, pehē hono fakalea: Pea ko kinautolu kotoa pē naʻe ʻi he falelotu, naʻa nau mātuʻaki lili ʻi heʻenau fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia, ʻo nau tutuʻu ʻo kapusi ia ki tuʻa kolo, ʻo nau taki ia ki ha lilifa ʻi he moʻunga naʻe tuʻu ai ʻenau kolo, koeʻuhi ke lī hifo ia. Ka moulu mai ia ʻi he lolotonga ʻo e kakai ʻo ʻalu. Ē? Sio ki he meʻa ko ē ʻoku hoko ē. Talamai naʻa nau ʻita, naʻa nau lili kotoa pē, talamai naʻa nau taki ʻa Sīsū ke ʻave ki tuʻa kolo, telia ke lī he fuʻu lilifa. Ko ʻenau kiʻi tokotaha totonu eni. Ko Sīsū pē, ko e palōfita pē. Ko Sīsū pē ʻo Nāsaleti, ʻoku ne haʻu ke fai e ngāue mo ʻene misiona. Ē? Nau taki eni ke lī, ko e ʻuhinga ko ʻene ngaahi folofola ko ē. Hangē ha folofola fie ʻOtua. Ē? Ko e hangē ko ʻenau fakakaukau, ko hai eni? Ko e kiʻi foha eni ʻo e tufunga, ko e māʻulalo he society mo e anga ʻetau nofo, ko hai eni ke ne haʻu ia ke fakahinohino kitautolu, ko hai ia? Ē? Pea ko e meʻa pē ʻoku hoko he fai e ngaahi talanoa fakatātā ʻe Sīsū ʻi he veesi 25, veesi 27, ko e tatau ia ʻo ʻIsileli. Ē? Ui ia ʻe he ʻEiki ia e kakai ʻo ʻetau fonua totonu, ʻalu ā koe ki Saitoni, ʻalu ā koe ki Sīlia, ʻalu ā koe ki he ngaahi fonua muli, kae tuku ā e kakai ko ena naʻe tonu ke ke ʻuluaki ʻinasi he tāpuaki ʻo koe, ke nau hama ʻi he ngaahi koloa mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻEiki ʻi hoʻo moʻui. Ē? Pea ko e ʻosi ia e veesi 21 ki he veesi 30. Hangē ko e fakatau, ko e uho ia e talanoa ko eni. Kae konga ko eni he veesi 24, ʻe fakamahino kiate kitautolu. Fakamahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke mamalu ʻa e palōfita he hono kolo. ʻI he ʻuhinga pē, ʻetau nofo kitautolu pea mo e fakakaukau, ʻetau nofo fakaekolo, ʻetau nofo fakasōsaieti, he community, ʻoku tau hanga pē tautolu ke fakamāuʻi ʻa e tokotaha kotoa pē hotau kolo ʻi hono sino, ʻi hono puipuituʻa. Kae ngalo ia kitautolu ʻa e ʻEiki ʻa e fekau ʻoku fononga mai mo e tokotaha ko ia. ʻA e teu ʻoku fai heʻene kiʻi ako, heʻene ngāue, ʻe haʻu ʻo ʻaonga mai kiate kitautolu. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e taha ia e palopalema lahi ʻoku tofanga ai ʻa e fononga he community, heʻetau nofo, nonofo fakaekāinga he Tonga, pea aʻu mai ki he loto fale ʻo e siasi. Tau hanga ʻe tautolu haʻu ʻa tautolu mai ʻo malanga, ʻoku teʻeki ke tau hanga ʻo tali e koloa folau, tau nofo tautolu sio atu ko e tokotaha ko eni ko e angahala, tokotaha ko eni naʻe konā, tokotaha ko eni naʻe pehē. Nē? Hoko mai ha tokotaha ia ʻo malanga mai palōfisai ʻo akonekina kitautolu, sio atu, ko e tokotaha ko eni ʻoku ʻikai ko ha hako ʻi faifekau ia. ʻOku ʻikai ko ha hako ia kakai ongoongoa he society. Nē? Kae tuku ia kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e puipuituʻa ʻo e moʻui ʻa e tokotaha ko ia. Tā ko siʻi tokotaha kuo meʻangāue ʻaki he ʻEiki. Tā kuo siʻi liliu ʻene moʻui ʻo tali ʻa Sīsū pea kuo ne tuʻu ke talaki ʻa e folofola. Ē? ʻOku ou fakaʻamu ke ofongi, pea ʻoku ou fakaʻamu kau malanga, kau akonaki ke ofongi ia ʻi heʻetau nonofo ʻi he siasi mo e fononga ʻe ngaahi siasi fakakalisitiane ʻoku tau kau ki ai, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻoku tau kau ki ai, tau feinga ke vete ange e palopalema ʻoku feinga ʻa Sīsū ki ai ke talanoa mo e kakai Nāsaleti. Ē? Pea ko e sio ki he palopalema ni ko ē ʻoku hoko, hanga leva he ʻEiki ia ʻo fekau leva e kiʻi tokotaha ʻi hotau ngaahi fonua tonu, mo hotau ngaahi kolo totonu, mo e tāpuaki, sai, haʻu ā koe ʻo ʻalu mo e tāpuaki ko ia ki he ngaahi fonua kehe, ke nau maʻu ai, ke nau toe tāpuaki. Ka mau nofo ā pē kimautolu ia homau kolo, ʻo fai ai pē lau tukufakaholo, mo tala ai pē ʻa e māʻulalo mo e tufunga e kiʻi moʻui ʻa e tokotaha, ka mau hama ai pē he ngaahi koloa lelei ʻoku fononga mai e tokotaha ko ia. Ē? ʻOku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ai pē ia ʻetau ako Tohi Tapu e ʻaho ni. Ko e ngaahi moʻui ʻoku tau hangē ko ngaahi mahalo ko e lea totonu pē ko ʻetau siolalo. Ē, hūfanga he fakatapu, ko ʻetau tuku hifo ki lalo. ʻOku tau hanga tautolu ʻo siofi e tokotaha ko ia he pēsona mo hono puipuituʻa. Ka ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ki he fekau ko ia ʻoku fononga mai mo e taha ko ia. Hangē moʻoni ʻa e lea Tonga ʻoku pehē, ʻoku tuʻa e sino kae ʻeiki ʻa e fekau ia. Tau nofo tautolu ʻo siofi ʻa e tuʻa hono sino mo siʻene tupuʻanga, ka ʻoku ʻikai ke tau nofo ʻo siofi ʻa e ʻeiki ʻo e fekau ʻoku fononga mai mo ia. Tatau tofu pē mo e hoko atu ʻa Sīsū, folofola ʻa Sīsū ki he kakai Nāsaleti. Tonu ia ke mou tala mai ke u faitoʻo kimoutolu, ke u mana, ke u malanga, ʻo hangē ko eni ʻoku fai he ngaahi fonua takatakai. Kehe talanoa ia. Tala mai moutolu ʻikai ko e foha eni ia ʻo e tangata ko eni ko Siosefa, tangata tufunga. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou fakaʻamu ia ke malangaʻi ʻa e ngaahi konga ko ia he veesi ko eni. Fakalotolahi, ʻoku ʻi heʻetau ngaahi kalasi ʻaho, ʻoku ʻi heʻetau loto fale ʻo e fāmili, ʻoku hanga ʻetau nofo fakafonua, ʻetau nofo fakatonga, e ngaahi platform ʻi he social media, ʻoku ʻi tautolu. Ē? Ke mahuʻinga maʻu pē ke tau fanongo, hangē ko ʻetau fanongo hake Facebook, pea mo e YouTube, ki he ngaahi malanga. Ē? Tau laki nofo tautolu fakamaau e tokotaha malanga, ʻoku ʻikai ke te tangutu kita fanongo ki he malanga, he tala mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē? Pea ʻoku ou tui ia ke ofongi ʻa kitautolu mo fakalotolahi kitautolu. Hangē pē ia. Tatau tofu pē ia. Ko e ʻīmisi kotoa pē ʻo e talanoa ʻaho ni hanga ʻetau nofo ʻi māmani ko ē. ʻĪmisi kotoa pē ʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani ko ē, naʻe taumuʻa mai ʻene fononga kiate koe pea mo au. Pea ʻoku ou tui ia ko e fakamāʻopoʻopo ʻi hoʻo malanga. Ke uki, ke fakatau hoʻo malanga ke. Ne hoko mai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni, ko e ʻuhinga ko koe pea mo au. Ne hoko mai ko hono fonua eni, ko hono puleʻanga eni ko kitautolu, faʻahinga ʻo e tangata. Ko hono fonua, ko e taumuʻa ko ʻene misiona eni. Hoko mai tautolu ia, tau toe hanga tautolu ʻo kalusefai ʻa Sīsū. Tau hanga tautolu ʻo fakapekia ʻa Sīsū. Tau hanga ke hanga pē tautolu ʻo seʻe ʻa Sīsū. Tau ʻosi ʻilo pē e koloa lelei fononga mai mo Sīsū, ka tau kei fakapipiko pē he lau folofola. Tau kei fakapikopiko pē he nofo ki he ʻEiki. Pea tau malanga pē, koloa pē ke fakalava fatongia pē. Ē? Kae, ko e ngāue ia ko ē ke tau fai ʻetau fakatatau ki he meʻa ko ē naʻe hoko mai pea mo Sīsū. Ko e hoko mai ʻa Sīsū ki hoto fonua tonu ki māmani ko kitautolu ia. Ki hotau ngaahi laumālie. Ke tau open arm, fakaava hotau laumālie, ke tali ke ne hāʻele mai. Ke ne kai ʻōmohe mo kitautolu, ke tau kai ʻōmohe pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui au ko e fakamāʻopoʻopo ʻe te ke fakatau ki ai hoʻo malanga he veesi ko e hoko mai ʻa Sīsū, ke tau tali pea mo e loto fiemālie. Ē? Ke tau tali Sīsū hāʻele mai, mana. Hangē ʻoku lea ki ai ʻa e punake ko eni he 468. ʻE tupu pea monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai. Tonu ke monūʻia Nāsaleti, he ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. Tonu ke monūʻia kitautolu he faʻahinga ʻo e māmani ko eni. Talamai naʻa ne hāʻele ʻa māmani. Pea ko eni ko e folofola ʻa e ʻOtua ko Sīsū ia. ʻE tupu pea monūʻia ha potu te ne aʻu, te ne hangē ha ngoue ʻuheina, pea lahi hono tāpuaki. Ko e ʻuhinga ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange ke aʻu atu ʻa e folofola ʻaho ko eni, tokoni atu kiate kimoutolu, te mou malanga ʻi he ngaahi folofola ko eni, ʻa Luke 4 veesi 21 ki he veesi 30, fakatauange kiate kimoutolu ke tāpuekina, moʻoni ko e neongo ʻetau teu ʻetau ako malanga, ʻetau ako Tohi Tapu, ka ʻoku koloa pē kiate kitautolu ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni, he ʻoku ne ofongi hotau laumālie, ofongi kitautolu ʻi he anga ʻetau fononga he taʻu ko eni, taʻu 2022 ko e taʻu ia tauʻatāina mo e fiefia, fai ʻetau ngāue, talaki e kosipeli, taʻu ia fakatauʻatāina ke tau tuʻu hake ʻo malanga, ka ʻoku ke pole ke ke hoko ko e tangata mo e fefine malanga, tuʻu mai, talaki ʻa e folofola ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, kau fakataha talaki folofola. Pea hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoua te tau faʻa hanga ʻo fakamāuʻi ʻa e tokotaha ko e palōfita, ʻa e kiʻi taʻahine, pe ko ha kiʻi tamasiʻi, neongo ʻene siʻi mo ʻene kihi. Ka tau fanongo ke tali ʻa e folofola, pea mo e fekau, he ʻoku ʻEiki ʻa e fekau ia, ʻoku siʻi fononga mai mo ia, pea mo e teu naʻe fai ʻe he ʻEiki, ʻe tāpuaki ia pea ʻinasi ʻa kitautolu, ʻo hangē pē ko e hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa ngalo ʻiate kitautolu, fakaafe atu pē ʻa e platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū ke tau hokohoko atu pē ʻetau lotu maʻa hotau kiʻi fonua ʻi Tonga. Fakahākeakiʻi ʻoku fai ki he siʻi ngaahi motu naʻe mou tāmakia, ngaahi konga lahi ʻo Hihifo, ngaahi konga ʻo Vahenukuʻalofa, pea mo e ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻetau lotu, hūfia kotoa pē ʻa Tonga, hangē ko eni, ko ʻetau platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, ʻe kei vilingia pē ʻa e fuka, ʻe kei poleʻi pē kitautolu faʻahinga taha ke tau lotu pē maʻa Tonga. Fakasino, fakaʻatamai pea mo e fakalaumālie. ʻOku ou tui ʻetau lotu fakalaumālie eni maʻa kinautolu siʻi ngaahi laumālie ʻoku ongosia, pea ngaahi laumālie ʻoku manavahē pe ilifia. ʻIkai ke ngata ai ʻetau lotu fakaesino. ʻOku ou tui ke hangē ko e ngaahi tokoni, ko e ngaahi ʻofa ʻoku fai he ngaahi fonua muli, tau mamata atu ki Nuʻusila, ki ʻAositelēlia ni, ʻAmelika, tuʻu hake hotau kakai Tonga, faʻo e kiʻi foʻi talamu, faʻo e kiʻi foʻi hina vai, ko e kiʻi kofu nūtolo, ʻe ʻaonga pē pea fakahingoa ai, ʻikai ko e fakahingoa ai hoto fāmili, fakahingoa ha taha kehe. Siʻa fāmili, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau fetohiʻaki holo, nau siʻi ʻofa ke nau laku tokoni ki siʻi ngaahi fāmili, hala tau ke ʻi ai hato kākunga ʻo kita ia, kiate kinautolu. Tohi pē kita ʻofa, ʻange pē ha sē, lī pē ha maea, tokoni pē kiate kinautolu, siʻi ngaahi fāmili ʻoku mou tāmakia ʻi hotau kiʻi fonua, ʻi he faingataʻa fakaenatula ko eni naʻe hoko. Pea ʻoku ou kole pē ke tau lotu kotoa pē, maʻa e faingamālie fāmili, nofo ʻa e siasi, mo e nofo ʻa e kāinga, lotu maʻa siʻotau fonua maʻa Tonga. Ko ia ko e lava ia ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni, fakaʻosi atu pē ʻetau kiʻi lotu, ʻo fakaʻamu e tokoni atu, tokoni atu kiate kimoutolu ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni. ʻOtua Māfimafi, kau fakataha pē ʻa e platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, pea mo e haʻa Kalisitiane, pea mo e Tonga kotoa pē, mau lotu, pea mo homau kiʻi fonua ʻi Tonga. Tama Tuʻi Tupou Ono, kau mai e Taʻahine Kuini, ʻa e ʻEiki Palēmia, kau mai e houʻeiki minisitā, houʻeiki e fonua, kau taki lotu, mau lotu hūfia siʻi ngaahi fāmili naʻe mou tāmakia ʻi he ngaahi ʻotu motu, mau lotu hūfia mo e ngaahi fāmili ʻi Tonga ʻEiki naʻe hokosia e ngaahi faingataʻa, mau lotu ʻEiki fakalotolahi, fakasino, fakaʻatamai, fakamāʻi, fakalaumālie. ʻIkai ke ngalo ʻemau lotua e ngaahi fonua puleʻanga hau ʻo e māmani ʻoku nau tuʻu ke tokoni, fakafetaʻi he naʻe ʻosi tuku pē ʻa e kiʻi fonua Tonga ki langi pea fai tāpuekina ia pea monūʻia pē ʻa Tonga. ʻOfa e ngaahi fonua, mau lotu ia ke fakaaʻu e ngaahi ʻofa kotoa neongo kei taʻau e kolona vailasi ʻi māmani, ka te ke fakahaofi pē homau kiʻi fonua. We rise again. Fokotuʻu hake, toe fokotuʻu hake ʻa Tonga ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ke mau tuʻu hake ʻo tuʻu mo lau pea fakamahino kei vilingia pē ʻa e fuka, kei vilingia pē ʻa e kolosi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi māmani. Ke tāpuekina fakataha Tonga, fakataha pea mo e platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū. ʻA kinautolu ʻoku meʻa mai, siʻi kau faifekau, siʻi kau malanga, siʻi kau akonaki, siʻinautolu kotoa, siʻi ngaahi fāmili, ke na tāpuekina pea fakamonūʻia, fakalotolahia kimau, mau tuʻu hake, kei hokohoko atu ʻemau ngāue, ko hono talaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Mau lotu mo mau hū ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻo meʻa mai, ʻoku ou tui pē, kapau te ke muimui mai pē ki heʻetau fakaʻamu ke keep up to date koe ki heʻetau platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, ki heʻetau ngaahi polokalama ako malanga, ʻetau ngaahi polokalama ako Tohi Tapu, subscribe mai ki heʻetau YouTube channel ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū, not only that, follow ʻetau link ki heʻetau Facebook, Ta ō pē mo koe Sīsū, ʻoku ʻi ai e ngaahi daily devotion, ʻoku ʻi ai e ngaahi gospel music, ʻe tokoni ia maʻa kitautolu fakalaumālie, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai mei he moʻui ko eni ke tau aʻusia ʻitāniti. ʻOua naʻa ngalo e lotu lilo, ʻoua naʻa ngalo e lau maʻu pē hoʻo folofola, ʻoua naʻa ngalo e uki e lotu fakafāmili ʻi ʻapi, uki mai e talavou mo e finemui, kau young couple, ʻoua naʻa ngalo ʻetau fai ha ngāue lelei pea tau fiefia. Life is too short. Ko e moʻui ia kuo fuonounou pē. Hā pē kiʻi toenga mānava moʻui ʻoku tau kei maʻu he māmani ko eni, tau malangaʻi e folofola, talaki ʻa e ongoongolelei, fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Talamonū mo e ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai, mou meʻa ā,